Иртнӗ эрнери ӗҫсенчен илсен, пӗрремӗш вӑл, паллах, Чӑваш Республикин ҫӗнӗ правительствин пӗрремӗш ларӑвӗ. Правительствӑн тӗп ыйтӑвӗ вӑл халӑх пурӑнас шайне ҫӳле ҫӗклесси. Паллах, калама пулать экономика аталанӑвӗ пирки, инвестицисем пирки, спорт, культура аталанӑвӗ пирки. Анчах та халӑх хӑйӗн пурнӑҫӗ мӗнле ылмашӑннине курса парать. Ҫавӑнпа та эпир прожиточный минимум ыйтӑвне пӑхса тухнӑ чухне палӑртса хутӑмӑр. Малалла ҫак прожиточный минимума чакарма юрамасть. Ҫавӑнпа та пире федеральный закон май панӑ тӑрӑх эпир хамӑр Чӑваш Республикине законне ылмашӑнусем кӗртсе малалла ҫак прожиточный минимума чакармалла мар туса хурасшӑн. Вара чӑваш халӑхӗн паянхи кун сахал илекен укҫа пайӗ малалла социаллӑ тӗрлӗ тӳлевсене чакармалла мар туса хурасшӑн эпир. Ҫакӑн пек халӑх ҫинче укҫана перекетлеме юрамасть. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет. Эпӗ Мускавра командировкӑра пулнӑ чухне Николай Васильевич Федоровпа тата Анатолий Геннадьевич Аксаковпа тӗл пулса пирӗн Чӑваш Республикин интересӗсене Совет Федерацийӗнче тата Раҫҫей Федераци Патшалӑх Думи площадкисенче хӳтӗлес пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Вара ҫак калаҫу хыҫҫӑн ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн Чӑваш Республикине тепӗр миллиард ытла укҫа илетпӗр хӑвӑрттарах. Ҫак укҫана эпир общественный транспорт аталанӑвӗ ҫине ярасшӑн. Троллейбус паркне ҫӗнетсе халӑха ҫӳреме меллӗрех тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен паянхи кун троллейбуссем 80% ытла юрӑхсӑр пулнӑ. Халӗ эпӗ Чӑваш Республикинчи Справедливая Россия региональный отделенин конференцине каятӑп. Паянхи кунччен эп ҫак отделенин пуҫлӑхӗ пулнӑ. Паянтан ҫав ҫак региональный отделенин пуҫлӑхӗ пулма пӑрахасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра политика, экономика тата ытти гражданлӑ общество активлӑ ҫынсене пурне те пӗрле пухса республика умӗнче тӑракан тӗллевсене ӑнӑҫлӑн пурнӑҫа кӗртсе пымалла.